าถาขอเงิน ขอทอง ของาน ของหลวงพ่อกวย ชุตินธโร ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ว่าพระคาถาเก้าจบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Iti sugato jutindharo, namo buddhāya. Na sivaṃ brahmā ma a u, so dāyo namo namaskāro so dāya. Imaṃ gāthā buddhamāreso dhammamāreso saṅghamāreso. ตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่ ให้เป็นสมาธิ และขออธิษฐาน ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอได้เงินได้งานสมความมุ่งมาดปรารถนา สาธุ